Nguye lona ungenayo nanku. Nanku bizo lantoni yo? Theni? Ndizophiwa ikeyiki. Hayi bo, kuthiwa ube ifowuni efondini. Ndibe ifowuni? Hayi, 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 hayi. Sekutheni sendicela kumo? Thu, iphi le fowuni? Iphi? Yikhuphe. Yikhuphe. Sundilibazisa. Hayi mem khandibe ifowuni mamem, khandibe ifowuni. Bendihlele atshuso wam ukulilitha. Sogqiba bethu nditovu ndaqhamka naye eklasini yam ndabhala ii-notes. Lilitha nje yam. Lilitha ndibe ifowuni mna Hayi, lilitha. hayi, bayakutshola boyi. Hayi, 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 bayakutshola. Buhleli nam kaloku wena ndifuna uyibhiliva tu leyo. Ifowuni ngabalibiweyo. Ifowuni ngabalibiweyo. Sekuthi yinyoni bani leyo, of course eyam. Tshi. Aneli. Ndiyiqondile. Ndiyiqondile. Yafana nawe lelo uba ublame mna wena mntana ndini. Jonga ke mntanam, asidlali apha. Futhi mna andiyo le ntanga yokudlala nani. Uzayikhupha le fowuni okanye uzoyikhupha? Hayi mem khandibe ifowuni mna. Ah, ungaqamba amanga wena wephara. Uthini wena Shaka Zulu? Uthini wena Shaka Zulu? Ayibiwanga nguwe le fowuni? Uthini? Hawu lutho ayibiwanga yimi. Tshi. Ibingulutho. Yamva ke mem. Uthi uShaka Zulu ibiwe ngulutho laa fowuni. Ngikhuluma ngolutho mina, ukhe wangizweni ngikhuluma ngolutho. Hawu wena hawu. Lutho ebetheni, thena awusiva isiZulu. Hayi man, a a. Wathetha ngolutho ngoku ufuna ublame omnye umntana. Uyisusele kuyise komnye. Hayi man, hayi mem, hayi mem, hayi. Sekuthi ngenzanga nje. Khandibe ifowuni mna mem. Ibiphi le fowuni yalo mntana? Nokwakhe uthi ibipha edeskeni. Ibipha. Hayi ndibona ifowuni mna, ndibona ifowuni mna mem. Mamela shem uzayikhupha mna eyam mna. Uthanda ungathandi kusala uzayikhupha qha. Bamba umthetho wena. Bamba umthetho wena Anelisa. Ndibe ifowuni ngabani mna? Ufuna uyikhupha udumbele le fowuni phana nation. Ufuna ukuze uyikhuphe kahle ubuyikhupha unamadyungudyungu. Izawukwenzeka ke loo nto. Jo papa, ndikuhlohle le mpama va. Ngaphinde ndibe ndimfunako. Kuhlohle le mpama. Jonga, mamela ke ndoda. Ndifuna futhi undimamelisise kakuhle ingene ihlale ingangeni iphume kule indlebe. Akho mntu uzoqhotywa ngempama apha ndikhona phakathi kwam ndikhona. Yandiva? Akukho mntu uzawufakwa impama apha ndikho ndingumiss phakathi kwenu. Ayisaze yenzeke leyo into iyaba kanti uqabele. Mem, mem, ndizibhalele ii-notes phaa eklasini. Ndafika ndabizwa phaa mem, kuthiwa mna ndibifowuni. Ndawuthini ngofuna hlobo mem? Kutheni kuzothiwa ilahleke kumke wena nakumbuzo? Kutheni izawulahleka xa kumka wena? Kutheni izawuveske iduke xa kumke wena nje? Kaloku mem enze apha, apha ndizoncediswa yi-homework ngulelitha. Yes mem, nyani le ithethayo, besibhizi yi-homework apha thina. Sibhizi imfundo thina. Njengoba sityholwa ngefowuni nje. Uyiveze xa uredi yeva? Xa uredi, uthe waredi unesibindi sokuyiveza. Ndiyakucela uze uyiveze. Ibe ngumafoni wakho wena. Awushi. Uyambona mem? Uqhuba ngempama. Hayi, a-a. Uhlala nabani endlini lo mntana, Tolsi? Ndifuna nje umzali wakhe. Uhlala nabani endlini? Hawu, ingane kamakazi leyo mem. Kham, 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 bawutsho bawuthetha loo nto. Bawuthi umntana kamakazi apha. Bawuthetha loo nto. Mr Hlubi, hey, ebethu mna. Xolo mem. Sufana uxolise, sufana uxolise. Kwento ezawujika. Mr Hlubi. Yho, ayishubile xa kufaka uMr Hlubi iParanation. Akushubile tata.